Lôn neuk tanyong Abiya, istri gugat cerai, tapi suami han geukheun taleuek. Peue ék sah? Meunyoe seb alasan untuk pasah, adak han italeuek lé lakoe, nyan keu putra na nih geupeuseubut pasah lé hakim, jeuet, tapi nyan meunyoe seb syarat. Syarat pasah beupeue? Padum boh syarat pasah? Nyang keu nyan beuna. Meunyoe teukeudi han seb syarat, nyan han seb, han lahé masyurut. Geupeungeut meuteue geumeusumpah keu hakim dan lain sebagainya, desya geuh. Meunyoe teukeudi bit han rhot taleuek, geubeudôh ureueng inong nyan, geuh nyan teutap geupeugah droe geuh hana lé ngon lakoe nyan, ngon alasan nyang hana sesuai deungon syarak, geubeudôh ureueng inong nyan gak meukawen ngon agam laén, hai mat nikah, karena geuh nyan mantong peurumoh gob. Ha, nyan keujadian lawét nyoe ka le that, hai tapeutupat nyan. Pakon? Geuh nyang peugah bak geutanyoe teuka karu. Meunyoe keu ureueng tuha, geuh ureueng koh bak u blang mirah, teuka koh dan geupeugah dirubah geuh bantu. Ka rubah bak u teutampo rumoh gob bantu geukheun pane lom tampu-tampong ka reukat lom. Nyan teuka meunikah na geupeugah-peugah. Oh watèe ka karab-karab ka dawa-dawa geuh, gak tanyong teuka kiban cara pasah. Hai dah jaweueb. Ha, pulong geumeunikah nyang meutupat that. Meunikah cue-cue, musom-musom, dudoe lakèe surat pasah, pat teucok, meukeusik hana geuteungen. Ha, geupeugah nyang keuneuk jak bak kantô kehakiman. Ha, ka dawa ngon lakoe nyan. Geuyue taleuek droe geuh. Ka geunak cok, geunak cok, até geucok surat taleuek, pat geunak cok, meuka dipeu that, buku nikah hana. Ha, bagian nikah ini lé babah binéh krueng toh, hana geumeunikah teungoh mawi. Ha, na ureueng inan teungoh geuteunteueng ruang geuh nyan ureueng peunikah. Até dawa boh kiban taneuk peugah, maka ikuti aturan beusesuai. Até taikuti aturan nyang sesuai deungon aturan nyang kana, nyan kon keususah, tapi memudahkan persoalan ke depan. Tapike lé ureueng alah sai ka sah nikah, hana buku nikah tan keudeh, nyan sakét aneuk dan rezeki, melahirkan peurumoh payah operasi, geutanyoe hana péng até tauroh BPJS bagi-bagi. Teungoh takheun lé keu gob barang kapeue. Igob diikuti aturan, itanyoe hana tapeuna aturan. Meusalah teu ureueng laén duek. Itanyoe syarat peurtama nyang paih hana tapeujak. Watèe han trok bak hon geutanyoe, ka tateumeunak. Nyan mita-mita masalah. Tantang watèe tapeugah nyan bulat neupeubuet lagèe geuyue. Ha, beuna saksi, beuna wali, beuna buku nikah. Ngon Allah Taala dah na buku nikah kan ka sah, ilôn na wali, na saksi, ka beutôi teungku. Nyoe uroe nyoe segala sesuatu ipeugöt lé aturan negara tanya. Oh watèe ka teujadi keumatian, ka weuek harta peurai, payah beuna surat keumatian kah? Na wali ni tu dui nyak cok pusaka, nyan ilakèe surat. Buku nikah pat, ka dawa watèe weuek peurai, trok bak kantô hakim, geupeutupat di gampông han seuleusai. Watèe tamé u kantô, nyan itanyong pat buku nikah, pat pulan, pat puléh. Meunyoe gobnyan ka meuninggai, tasurat keumatian. Ka ilakèe surat rumoh sakét, tateumé rumoh sakét, itanyoe hana sisuai. Han glah keu geutanyoe. Óh lheueh nyan tayue peuglah teuh bak ureueng, kiban keuneuk peuglah gobnyan hana keukuatan. Maka taikuti prosedur nyan kon untuk menyulitkan, tapi untuk mempermudah langkah geutanyoe ngat leubeh mudah tameurusan. Semoga lé geutanyoe nyoe nyang tadeungoe-deungoe bak online nyoe beujeuet keu peungalaman. Meunyoe gohlom tapeugah nyoe hana peue-peue, tapi até ka keujadian singoh bubé raya masalah. Até ka bit keujadian, ka dawa, ka paki, ka cre. Até ka cre, ka peureulèe keu surat cre. Watèe tacok surat cre bak kantô kehakiman ataupun bak KUA, itanyong pat buku nikah. Ka hana teupat peugah deh. Oh watèe taneuk meunikah keulayi, meumasalah cit. Pakon masalah, data lé geutanyoe hana leungkap. Ha, maka leungkapi syarat supaya ngat mudah urusan geutanyoe. Tapeumudah urusan droe di donya, nyan mudah di urusan geutanyoe ngon peue-peue laén nyang bah agama, bahkan sampai trok uroe akhirat. Dan tetapi istri nyang ka bunoe geumeunikah nyan, nyang ka geujak taleuek lakoe geuh, tetapi lakoe han item kheun taleuek, han item syarat, dan tapi istri itu dimeukawen lom. Kiban nyan, hai peue kiban lagèe tapeugah bunoe, meunyoe mantong sah jih nyan peurumoh gob seucara agama, han jeuet meunikah adaban barangkasoe. Pakon han jeuet? Karena mantong dalam ikatan nikah ureueng laén. Habéh. Ha, wallahu a'lam.